Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, pripun kabaripun? Kita wiwiti pelajaran basa Jawi kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrohmanirrohim. Sebelum kita masuk ke bab 2, Usrita review sebentar ya materi yang kemarin. Kemarin kita belajar basa ngoko lan basa krama. Kalian sudah mencoba mengerjakan di buku kalian, buku basa Jawa halaman 7. Usrita akan bahas dulu. Kita mulai ya dari nomor 1. Punika satriya panenggak Pandhawa. Basa ngokone iku satriya nomor 2 Pandhawa. Soal nomor kalih, Werkudara tansah bekti dhateng guru. Basa ngokone Werkudara iku manut marang guru. Nomor 3, Werkudara punika boten nate ajrih dhateng bebaya. Basa ngokone Werkudara kuwi ora tau wedi marang bebaya. Ingkang nomor 5, Werkudara boten nate mundur menawi nemahi alangan. Basa ngokone Werkudara ora tau mundur menawa nemoni alangan. Nomor gangsal, Werkudara punika remen ngangsu kawruh dhateng sinten kemawon. Basa ngokone Werkudara iku seneng golek ilmu marang sapa wae. Sampun nggih? Sekarang kita menuju ke bab 2. Nyemak cerita bab Pandhawa. Simaken bukumu basa Jawa halaman 21. Halaman 21. Kalian buka buku kalian. Usrita akan bacakan teksnya. Kalian simak baik-baik ya. Nyemak cerita bab pahlawan. Iki ana wacan kanthi tema kepahlawanan. Irah-irahane ngranggang bambu runcing. Kang nyritakake perjuangane pahlawan nalika mbelani kamardikan. Cerita iki dumadi ing tlatah Karanggedhe. Jadi ada cerita judulnya Granggang Bambu Runcing, cerita yang berasal dari Karanggedhe. Ceritanya bertema kepahlawanan. Kebetulan kita sekarang di bulan Agustus bertepatan dengan hari ulang tahun Republik Indonesia. Nanti pada tanggal berapa? 17. Simaken nggih. Sadurunge Indonesia merdeka, sebelum Indonesia merdeka, Indonesia dijajah dening bangsa Walanda. Indonesia dijajah bangsa Belanda. Jenenge dijajah ngono padha karo ditindes. Jadi kok dijajah itu sama dengan ditindas. Rakyat keserakat banget. Nah, keserakat itu apa toh? Jadi rakyatnya itu menderita sekali. Jaman semono larang sandang, larang pangan, apa maneh sing jenenge sekolah. Jadi di zaman dulu itu mahal sekali pakaian, susah memperoleh pakaian, susah memperoleh makanan, larang, nggih. Apalagi untuk sekolah seperti sekarang itu tidak bisa. Sing bisa sekolah ya mung bocah-bocah kang wong tuane duwe pangkat. Jadi zaman dulu yang bisa sekolah itu anak-anak yang orang tuanya itu mempunyai kedudukan yang tinggi, misalnya menjadi bupati atau menjadi pak lurah atau menjadi pamong desa. Jadi orang-orang yang berpangkat orang tuanya bisa sekolah, sedangkan rakyat biasa yang orang tuanya petani, pedagang, nelayan itu tidak bisa sekolah.
sekolah. Sanajan kahanan rakyat keserakat, meskipun keadaan rakyat itu sangat menderita, ananging semangat perjuangan rakyat makantar-kantar banget. Tetapi semangat perjuangan rakyat Indonesia itu sangat besar, jadi kayak murup mubiar-mubiar. Nah, ya, makantar-kantar itu tegesnya mubiar-mubiar. Kabeh podo berjuang melu perang, semuanya ikut berjuang dalam berperang. Kabeh katindakake kanthi tulusing ati, ora pamrih apa-apa. Semua dilakukan dengan tulus tanpa mengharap imbalan. Ya mung siji tujuane, ya kuwi Indonesia mardika. Hanya satu tujuannya, yaitu Indonesia merdeka. Rikala semono, jaman semono, pasukan Walanda kang saka Semarang lumaku mangidul tumeka Wonosegoro. Jadi zaman dulu pasukan Belanda itu berangkat dari Semarang. Lumaku itu maksudnya berangkat mulai dari kidul tumeka Wonosegoro. Kacarita bengi kuwi para pejuang kang mlayu mangidul menyang Karanggedhe ana wong papat. Jadi diceritakan pada saat perang itu ada yang lari kidul, mangidul ke arah kidul. Kidul itu mana toh, Us? Ayo, kidul itu mana? Kidul itu apa? Selatan. Berjumlah 4 orang. Wong-wong iku asmane Sukarni, Soleman, Sarjimin, lan Sarjan. Jadi namanya ada Sukarni, Soleman, Sarjimin, lan Sarjan. Wong papat mau manganggo sarwa prasaja lan nggawa senjata. Nah, jadi mereka membawa senjata. Kita lanjutkan. Senjatane ya kuwi glati lan granggang bambu runcing. Jadi senjatanya ada 2, glati itu gaman lan granggang bambu runcing. Tahu nggih bambu runcing? Jadi bambu yang nanti ujungnya itu dilancipi. Jadi dibuat lancip. Pancen granggang wektu kuwi mujudake senjata kang pengpengan lan ngedap-edapi. Jadi zaman dulu bambu runcing itu senjata yang paling jos, paling ampuh yang Indonesia punya. Nah, di zaman dulu Indonesia itu senjatanya tradisional, yaitu bambu runcing. Ya, kenapa kok dinamakan runcing? Karena ujungnya runcing-runcing. Jadi bambu panjang, ujungnya dilancipin. Nah, itu namanya bambu runcing. Senjata iku bisa nyadani kendel ngadepi musuh kang nggawa bedil lan mriyem. Nah, meskipun bangsa Belanda itu sudah modern bedil, tapi kita tidak takut. Jadi kita pakai bambu runcing. Nanti bambunya itu kita lempar jauh-jauh, kita dipaske karo musuhe, gen kena dodone, dilempar yang kuat. Nah, kalau ketusuk bagaimana? Sakit ya, bisa berdarah, bisa meninggal. Kita lanjutkan. Granggang kuwi wujude pring kang diketok. Nah, ini tadi pring. Tahu nggih pring? Diketok. Mungkin di rumah kalian, di halaman rumah kalian ada yang mempunyai tanaman bambu. Nanti bisa dilihat. Nah, biasanya ini 17 Agustusan nggih, biasanya pasang bendera. Nah, kita pasang benderanya pakai apa? Itu pakai bambu sebagai penyangga. Dawane kira-kira sak dedeke manusa. Jadi dibuat tingginya itu setinggi manusia. Pucuke dipapras lancip. Nah, ini tadi yang membuat musuh terkapar. Nah, musuhnya jadi terkena ini. Kalau terkena ini bahaya, nggih. Ing endi-endi granggang mujudake piandel kanggo perang. Jadi granggang itu sebagai apa? Senjata untuk menambah rasa percaya diri. Nah,
Banjur lakune wong papat wis tumeka Karanggedhe terus nuju Padesan menehi kabar para warga supaya ngungsi. Jadi 4 orang tadi setelah sampai di Karanggedhe, dia menuju ke Padesan, memberi kabar di desa ya. Padesan itu di desa, memberi kabar supaya warganya mengungsi. Ngungsi itu apa toh? Ngungsi. Ayo siapa yang tahu apa itu ngungsi? Ngungsi ki lunga. Lunga nyingkiri bebaya. Lunga nyingkiri bebaya. Bebaya itu apa? Bebaya itu menghindari kejadian yang tidak diinginkan. Nggih. Tengah wengi kahanan sepi nyenyet, tengah malam sepi sekali. Para pejuang sumebar siap ing sacedhake gedung pegadaian kang kanggo leren pasukan Walanda. Jadi para pejuang itu sudah siap di samping gedung pegadaian yang ditempati bangsa Belanda. Sawise sing jaga gedung padha ngantuk, para pejuang banjur njupuk kunci terus buka lawang. Jadi kita menunggu. Jadi para pejuang kita tuh menunggu dulu sampai dengan penjaga bangsa Belanda itu yang jaga gedung tadi, gedung pegadaian tadi tertidur pulas. Setelah itu baru kita masuk diam-diam. Kita ambil kunci untuk membuka pintu. Lawang itu pintu. Bedil-bedile podo dijupui. Jadi para pejuang itu tadi mengambil bedil-bedil, pistol-pistolnya bangsa Belanda. Semono uga bahan pangan dan juga bahan makanan. Karena di dalam gedung pegadaian tadi banyak senjata dan banyak makanan. Waktu iku wong Walanda ora wani nglawan. Ketika itu bangsa Belanda tidak berani melawan. Kabeh wong Walanda podo angkat tangan. Semua bangsa Belanda angkat tangan. Angkat tangan itu istilah bahasa Indonesia, artinya menyerah. Jadi semua bangsa Belanda menyerah. Bertekuk lutut. Nah, itu menyerah. Bengi iku uga Walanda ninggalake daerah Karanggedhe. Jadi malam itu juga karena mereka sudah menyerah, akhirnya bangsa Belanda pergi meninggalkan daerah Karanggedhe. Sakbanjure gedung pegadaian kang kanggo leren Walanda diuncali granat dadi lebur. Setelah bangsa Belanda pergi, gedungnya diuncali granat sejenis bom. Nah, diuncali akhirnya apa? Hancur lebur gedungnya. Nah, itu tadi cerita babakan pahlawan. Judulnya apa mau? Geranggang Bambu Runcing. Sampai di sini sudah jelas nggih? Sampun jelas nggih? Nanti tugas kalian di rumah, kalian buka buku kalian halaman 26. Kalian buka halaman 26, kalian lihat yang B. Critakno gambar sing ana gandeng cenenge karo cerita Geranggang Bambu Runcing. Ing ngisor iki kanthi basa krama. Jadi kamu merubah dari bahasa ngoko jadi basa krama. Soale enten sekawan. Nggih, digarapken buku tulis dikempalne benjang dinten Sabtu. Sampun nggih. Kita akhiri pelajaran basa Jawi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.